Hi, hello, namaste, namaskar, juhar, welcome, Jai Jagannath. Na do batana October 2 tarik, yani ki Gandhi Jayanti upolokke ape songe baninge mena pia, anyo baninge mena mente asa bisas tain tane. To Gandhi Jayanti upolokke hardik hardik shubhechcha aro shubhokamona joma pe tana. Nipa bu ledi tane chicken bai lagid pure prostuto arambo sika kana. Aro korai andu kete stock jul arambo ena. Nemteng pure dur dur julua chilke stock lel dei tane bu nipa visual madhyam te niati. Aro ne nipa pop mara kete machis kari em kete su sengel do pure dur dur julo tana, nipa bu lel dei tane pure bani julo tana. Aro ne nipa do mosla korea list, ne nipa mosla ged chalu kene, ne piaji ged chalu kene, aro sunum do tara sika na, sengel jul sika kana, aro nemteng do mosla kosa lagid pure chalu ementia kaji do, aro pop mara kete pure dur dur chilke sengel julua, enena chalu kene. Party kin pure ne nipa mosla kin kosa lagid ready kene kin nemteng do. Aro kanta ko juka bu side te mente kin kaji tene, ente juka kanta ko le side te tene. Dar bilati ko ral na enena ko halang undi kete aro mise bilati do chicken re mise o mente halang undi ene. Aro ne nemteng do piaji ko sunum re iu e. Chamenchi mosla kosa re na jilu do isingua, ina mente kosa arambo chalu kene nemteng do piaji iu sika na sunum re. Changka ena kaji re do. Aro ne nipa bu lel tene pure visual madhyam te pure broiler kata. Aro mera lel tene na broiler kata. Ne nipa bu lel tene nemteng do pure chicken polythene re peria kate agu kere le. Mi polythene kaji re do 300 taka rea jilu. 300 taka rea jilu, 2 kilo oda kaji re do chuk tika ba. Do mi tari hubar ngana misete chicken. Endo nemteng do chicken lel dei tene pure visual madhyam te. Nina do batana 2 October 2025 mendo chik tika haba Gandhi Jayanti upolokke chicken kosa arambo sika kana, honda chalu kene, jo ki Bisu Babu honda chalu kede. Do teto body kente pure chicken honda pure te pure honda etana, honda biure tana mendo china menchi. Tabal la mendo aram cylinder la bole aram sele ising tana le nemteng do. Nen huring ki ar do chabai na mentia. Mena chabai na. Endo ne na iye tana do. Batu ne batu ne ka huban sikan gya. Nipa bu lel dei tene 7 tari re सात जन कोआ मांडी बुरे केने, मेन्दो ताटिये दो तिनटु गिया, आडो चारटु ताटिये का अगु केने, दो निना chicken दो तिनटु ताटिये रे बुरेवा, आडो तारा दो direct ताड़ी रेगे एमुआ। एपा बोलते तने तारा दो तिनटु रेगे chicken बुरे केने, तिनटु गिनी रेगे, आडो चारटु ताड़ी रे mixing केने, मेन्दो चारटु ताड़ी रे chicken बुरे केने। निपा लेदे तने visual माध्यम ते, आडो निपा लेदे तने एना अञा बागोर याने एना chicken, आडो निपा जम चालू केने पूरे लाउता उतन जम चालू केने निमते दो लेदे तने पूरे visual माध्यम ते बार piece जम सिकायना निमते दो नेपा मांडी लेदे तने बु अञा बागोर या मांडी ना दो, आडो जम मेन्दो मांडियो जमो तना, आडो जिलुओ जमो तना, बारे जिकल मिसे ते जमो तना मेन्दो उचित का हवा पूरे visual माध्यम ते लेदे तने पे। निपा पूरे gangster Nepa को दुबे केने को, मेन्दो बहुत लांदा जागर केनते निना दो चाबायना, एमने काज केते जोहार गे।